مع السلام من في أمان شيخنا الله رب ارحم رب روحنا مع السلام
ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah inna ta'azzalika bi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati qiraati maulidihi an tunajjiha matalibana wa an tusakhkhira lana mulka wa makut wa an tudriya sahabatul habi muradina qdi hawajina ya Allah ya Allah ya Allah. Azawal tajara qulubana hayyan binuri ma'rifatika abada wafiq lana ya ta'atika sarmada wa islana arzaqana wa barik lana fiha wa tubbina fima qadarta ana ya Allah ya rahman rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.